Putting out is Anita Baker with No More Tears. Wasithatha sibeka phakhe imizuzu since May 18 ngoku ibethile intsimbi yaka 11 o'clock. We are on the last interview of the show. We are only left with 2 segments before sibe siyayivala inkqubo yethu yanamhlanje. Nditshilo ke ndathi ke xa sibuya sincokola naye ke uXolisani Mhlungulwana. He is a professional life coach from Educasi. Namhlanje ke sincokola ke phantsi kwesihloko sithi preparing your children for final examination. Mhlekazi, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Mr. Mteuka. Ndibulise nakubaphulaphuli bevukani community radio kulo lonke loMzantsi Afrika. Ndiyabulela tata ngesimemo, and I can say to you happy new month mhlekazi wami, kunjani? Siyaphila Nkosi, happy new month. Happy new month to we're left with 2 months before Simvalu 2024. Izinto ezazibhalwe pha emnyango. How far are you with your 2024 resolutions? Kwelami icala mhlekazi, hayi ndingathi u-50% ukuya phaa ku-60% ndiwuachivile. Loo nto ke ndenza into yoba ngaba ndizingce kakhulu, because if we set mhlawumbi izinto ezifana nezo i-resolutions or ii-goals and then go after them, no matter kwenzeka ntoni ebomini, Mr. Mteuka, definitely isivuno sizawuba khona mhlekazi wam. Unganikezeli noba ngaba kwenzeka ntoni. Ingxaki yethu suke sinikezele lula, sicinga into yoba ngaba kukhona laa mhlaba lo wawuntofontofo, kanti akho kanjalo bhuti. Namhlanje Xolisani sincokola about prepping your child for final examination. Ndithe ke xa ndiyihlakulela le nkqubo yethu ndatsho into yobana we are left with 18 days before sibe siyofika phaa ke kwi-final exams zika-2024. Nanku umzali umamele ngoku ekhaya bhuti, uyafuna uyazi into yobana yeyiphi mhlawumbi yam indima ekumele ubana ndidlale njengomzali to assist ekuncediseni umntana wam to prep for i-exams. Nkosi kakhulu Mr. Mteuka, ndiphinde futhi ndithathe lithuba ndibulele kumphulaphula ekhayeni ngexesha nomzuzu azawuthi asiboleke lona. Tata, namhlanje umba esiphezu kwawo ngumba endicinga into yoba ngaba uxhalabise abazali abaninzi. Not abazali nje kuphela ke mhlekazi wam, kunye nabo bazawube bechophele iimviwo zokuphela konyaka, ingakumbi abazawube behlalele ibanga le-12, that is ama-grade 12. Mhlekazi wam, namhlanje ndifuna ukuxhobisa umzali ekhaya, umalume, umalumekazi, or anyone ongabe mhlawumbi enomntana osesikolweni, whether uku-grade 11, grade 12, grade 8, grade 9, especially xa ngaba umntana ku-grade 12. Siyazi into yoba ama-disappointments aba maninzi phaya, and singabazali ixesha elininzi kulapho siqala khona ukuqwalasela into yoba ngaba noma lo mntana akenzanga kakuhle esikolweni, but throughout the year, Mr. Mteuka, besikhona na for aba bantwana. Uba ngaba ubukhona for umntwana, now this is the time ukuthi yabona ke mntanam, izixhobo zonke bendisoloko ndikunika zona, inkuthazo zonke bendisoloko ndikunika zona throughout the year, isupport yonke ikuwe ke ngoku into yoba ngaba uyithatha from this level uyoyibeka phi, uyibeka kule level ufuna kuyo. Kokuqala ke mzala apha ekhayeni, into ekufana into yoba ngaba okanye uziqhelanise nayo right now, be there for umntwana wakho, ucreate what we call a study schedule. Study schedule is not meant for umntwana alone kunye notishara. Study schedule is meant for you also as a parent ekhayeni, because loo nto leyo yenza into yoba ngaba umntwana wakho akwazi ukudrafta, adizayine i-timetable ezawuba organized and ibe effective. Mntakamdeuka, angadizayini into engazukuba effective, timetable ezawuhlala nje ebondeni ingekho effective. Ungumzali, you need to be there, you need to make a follow up and see into yoba ngaba
umntana what are the challenges ajongene nazo based on that timetable azicreatele yona, and also uyijonge ungumzali into yoba ngaba le timetable ayicreatileyo umntana, is it about just nje ucreator or mhlawumbi izamthatha imbeke kule level azawuba kuyo. Now you need to take it and put it into ntoni, into life, that is uyenze uba ngaba iphile engqondweni umntana into yoba ngaba ikusasa lakhe lixhomekeke phi kulaa timetable. Loo nto leyo iyakunceda ungumzali into yoba ngaba even if umntana ungamboni, you know exactly into yoba ngaba during this time ischedule sakhe santoni sento yoba ngaba abe uyafunda, ufunda yiphi i-subject. That is also very important, and also you need to be there to support the child and show them into yoba ngaba we have to break these subjects or mhlawumbi these study times zakho into smaller chunks, that is zibe ziiphisi so that azokwazi into yoba ngaba umntana wakhe ifunxe lonke olu lwazi. Ingalifunxi nje mntakamdeuka, ilifunxe ikwazi ke ngoku into yoba ngaba kubekho isivuno okanye isiqhamo esizawuthi simile. Loo nto leyo ilula kanjani ke? Ilula ngolu hlobo ke bhuti wam kunye nawe mphulaphula ekhayeni. Make sure into yoba ngaba umntana you prioritize izinto ezithwani ekuthiwa zii-interval breaks, that is ezaa short breaks ezincinane ze-5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, depending into yoba ngaba umntana ebehleli ixesha elingakanani efowukhase phi, efowukhase kuleyo subject na. And also you need to encourage into bathi active learning, angafundi nje kuphela izinto ezi mhlawumbi azifundiswa esikolweni. They need to read the books because iincwadi mntakamdeuka ziyenza into yoba ngaba ingqondo ikwazi ukufumana ulwazi oluphangaleleyo, longeze kolu unalo olufundiswa esikolweni olunikwa ngutishara, kolu unalo phambi kwakho kwintoni, kwi-study guide sakho. Then ke ngoku loo nto le iyakwazi into yoba ikuncedise during this time. You take maybe i-2 or 5 minutes yakho, go encwadini ufunde a line or two ungumntana. Zizinto ezi ungumzali okufanele into yoba ngaba uthini, umkhuthaze kuzo, and make sure into yoba ngaba umntana iincwadi anazo ziincwadi ezizawuthi zikwazi ukumfundisa into ebomini, akafundi nje kuphela. Ziincwadi ekufanele into yoba zibe nalo ulwazi, sibe kwinto yintoni, i-time management. Umntana needs to know ischedule sakhe, akabi leyithi kuso ukungena, akabi leyithi kuso for ukuphuma. Don't push them too much, because once you start pushing them too much into yoba ngaba you must cross night, kufanele into yoba ngaba ungaphumli, kufanele into yoba ngaba ungatyi, of which zizinto eziqhelekileyo esizivayo, it doesn't mean into yoba ngaba it doesn't guarantee into yoba ngaba umntana uzawuza nala manqaku awafunayo okanye nezi ziphumo azifunayo. Make sure into yoba ngaba you promote what we call time management, izokwazi ukubhalansa i-study time and also nexesha lokuphumla, that is relaxation. And also you need to offer emotional support xa ungumzali. We know into yoba ngaba there's a lot that is happening. Yeah, there's a lot that is happening outside mntakamdeuka. You need to be there. Emotional support, that means you must listen to your child, you must motivate them, you must celebrate their small victories, go to their books, anything abathe bayi-achieve, be there to clap hands for them. If maybe unayo mhlawumbi into ongathi uyenze, take them out, take a walk with them. That's a benefit emntaneni. Take a walk, share something ezawukwazi into yoba ngaba umntana imenze ubathini, achulumance ngaphakathi komphefumlo wakhe. If you have anything mhlawumbi ongathi umthengele yona, buy them as little as you can afford. Akumelanga into yoba ibe yintoni, ibe yinto enkulu. You need to encourage what we call a self-care, ensure adequate sleep, i-nutrition yakhe uyatya umntana, and utya izinto ezi-healthy for yena, and uya-exercise mntakamdeuka. Baluleke kakhulu loo nto leyo, emveni kokuba ngaba uke wathi ukuhlala phantsi for a full hour uqwalasele incwadi, ingqondo yakho ukuze ikwazi into yoba ngaba i-pick up and jump into the next level or into the next thing, isese-active ngendlela oyifuna ngakhona. Take a walk, exercise. If mhlawumbi ukufutshane nasejimini, ngena ejimini, wenza izinto ezimbini ezintathu, umzimba uyarelaxa, ingqondo iyarelaxa, then you go back to intoni, to i-study room. Ungaya ke kwizinto ezifana ne-study guide, ungumzali uncedise umntana into yoba ngaba abe uyazifumana ezo zinto, especially kwi-subject apho ubonayo into yoba zibaluleke kakhulu, zizawukwazi into yoba zincedisane nomntana kwi-subject ezifana ne-science, i-mathematics, nezinye ke ii-subject endingakwazanga into yoba ndibe ndiyazibala. Kodwa kubalulekile, gather the material efunekayo ezawukwazi into yoba incedise nomntana. I-online resources mzali ekhayeni uzixhase kakhulu, ezizawuthi zibe beneficial to intoni, towards i-success yomntana, because most of the information mntakamdeuka ilapha within our fingertips. Kulapho singathi sikwazi ukufumana khona ezinye zezinto ongakwazi into yoba uyakwazi uyaphi, uye town ubaleke uyithenga ngelo xeshelo. And also if you are able njengomzali enye isapoti ongathi uyinike, get your child
abantu esibabiza ngokuba ngaba zii-tutors. Tutors or mhlawumbi i-study groups, make sure into yoba ngaba umntana wakho is involved there, or mhlawumbi uthola i-mentor for umntana wakho akwazi into yoba ngaba abe nomntu one-better experience, someone who has been on the same level esenza the same things abazenzayo abantwana owayejongene nezi challenges ngeli xesha wayeza kubhala, so that akwazi ukuhlisa ntoni, akwazi ukuhlisa uxinzelelo. Khona le nto ke mntakamDewuka bathi ke ngoku yi-stress management. Yenye into leyo kufanele into yoba ngaba singabazali sibe siyayithini, siyayiqwalasela futhi siyayikhuthaza ebantwaneni. Siyenza kanjani loo nto leyo? Sebenzisa izinto ezisimple esikwazi into yoba sizenze sipha ekhayeni. You can make them take ilantuka i-deep breathing exercises mhlawumbi 6 times or 7 times depending ukuthi ufila calm kangakanani na umntanakho. If ebenoxinzelelo olungamandla or before abe uyostadisha, make sure you are there with umntwana wakho. Sizinto ke mhlawumbi abanye abaphulaphula okanye abanye abazali bebengaziqhelanga ezo, but once you start engaging yourself kunye nantoni nomntwana wakho kwizinto ezifana nolu hlobo iyakhuthaza loo nto kakhulu leyo, and umntana imbonisa into yoba ngaba you are not only looking at the results, but also you are there to support them emotionally, whether they make it in life or during their exams or not. But they know into yoba ngaba I can trust on my parents, I can trust on my caregiver, I can trust on my uncle, I can trust on whoever who is giving me intoni support. This is a very stressful time for all of us, especially abantu abazawube betheni bechophele ilantuka amaphepha wabo mntakamDewuka. Siyenza ke nento kuthiwa zintoni, zii-physical activities, laa nto bendithetha ngayo. That's one of the things ongathi uyenze xa ungumfundi okanye ungumzali, uyikhuthaza into yoba umfundi makayenze so that azokwazi ukurelisa istress. And also senza izinto kuthiwa zi-mindfulness meditation, umntana meditate, umzali meditate. You can meditate for 5 minutes, you can record an audio and let it keep playing time and again, so that nizokwazi into yoba ngaba nide nibe nithini, nibe niyayiqhela, and you follow through and you listen to umzimba wakho wonke and see into yoba ngaba uzawube uthe xibilili kangakanani na. And also you need to ukuthi mhlawumbi xa ungumntu okufutshane ne-nature, you can go there, take your child there, or umotivate into yoba ngaba you can take a walk and see into yoba ngaba what nature has for you. Loo nto leyo iyancedisana nantoni, nento esiyibiza ngokuba ngaba si-stress management, of which yinto eye ibethe kakhulu mntakamDewuka abafundi, ingakumbi ngeli xesha eli. Fumanisa into yoba ngaba abantwana they underperform, not because they are not capable, they are capable, but because of this thing about stress management. Ne? And also, they need to prioritize sleeping. It's very important. Sleeping and eating healthy, it's very important xa ngabe ungumfundi if you want to make it in life, because if you don't sleep, remember ingqondo yakho ine certain limit okanye i-capacity ethile engakwazi into yoba ngaba imelane nayo. The fact that you will cross over or you cross the night ubusy ufunda nanencwadi, ekuseni ngo-9 o'clock uzawube uhleli phi, uzawube uhleli kwi-exam room, ayigaranti into yoba ngaba uzawuphumelela. You need to study ngendlela right. You need to set up i-study timetable sakho sibe very positive, sibe yile ndlela ufuna sibe yiyo, and uyenze into yoba ngaba loo nto leyo iphile, like uyiseta uyibone into yoba ngaba, you know what, on this particular subject u-80% ndimfumana kanjani, and uzisetela ngokunokwakho ezi ndlela uzawuthi umfumane ngazo. You set up into mhlawumbi singathi uyapractice actually. Khuthaza umntana uba ngaba practice emzali, ungapractiza kunye naye. It doesn't matter ukuthi mathematics, physics uyayazi, history uyayazi, Bible studies uyayazi, or anything, or English, but be there for umntwana, upractice naye, or mhlawumbi umvumele aye kwi-study groups whereby they will practice these things in groups. Loo nto leyo iyakwazi into yoba ngaba incedisane nomntana into yoba abe uyathini, abe wenza kakuhle. Remember ke mphulaphula ekhayeni kunye nawe Mr. Mdewuka, sinabantwana esingathi mhlawumbi this year it's gonna be their first year, abantwana benza i-grade 9, it's gonna be their first year kwezinye zezikolo ezithe zakhethwa kumaphondo wonke woMzantsi Afrika, abazabe besihlalele mhlawumbi into esingathi yi-national certificate for the first time. Yayiqonda loo nto leyo, izawuthanda ukuba nzima loo nto leyo. Idinga ntoni? Idinga into yoba ngaba umzali abe familiar naye with intoni, with i-question papers that will be shared with the kid. You understand that? Because abantwana baka-grade 9, abantwana baka-grade 12 bathe ukohluka kakhulu ke Mr. Mdewuka. So umntwana ka-grade 9 xa usithi uzawuhlalela i-national certificate, and then engqondweni yakhe kuvela kuba blank. Be there ungumzali, understand the exam format. You need to familiarize yourself with the questions ezawube zibuzwa phayana. You need to review in-notes regularly with your child. Make sure into yoba ngaba apho umntana asinde kakhona, you are there to give support, to seek help and assistance for umntwana wakho. Get someone who can come and join you. Mhlawumbi even if it's an online thing, get someone, be there.
so that umntana akwazi into bathini a-adopte, angabi ne-stress sento angayaziyo. This is all intoni, i-information elapha kuthi sisonke ngabanye. If mhlawumbi you've got a source or mhlawumbi a place whereby you can get i-past exam papers for ama-grade 9s or ama-grade 12, go there, get those papers, or maybe you can get them online, review them with nomntwana akwazi into yoba ngaba akwazi ukuthini uqhelana, ukwenzela into yoba ngaba xa engena ehlala phaa kwi-exam room mntakamDeuka angafiki abe nestresi, uthuswe yinto yoba ngaba ebona igama mhlawumbi angazange alibone before. You understand? Loo nto leyo izamnceda into yoba ngaba akwazi ukurelaxa, abe calm, iyenza into yoba kube lula into yoba ingqondo ibuyise every single information regarding or related to the question that is being asked on the question paper. You need to focus ku-weak areas zomntana. Xa ngabe ngumzali, focus ku-weak areas zomntana, wenzela into yoba ngaba umphushe on a system into yoba ngaba you need to improve with 1% each and every single day, every single hour, improve with 1%. Sukuphusha umntana into yoba ngaba maka-improve nge-10, 20%. No. It's not gonna work, mntakamDeuka. Phusha umntana into yoba ngaba this is where you can see it is your weakness. Now this is what you can do. Ixesha elininzi ke mntakamDeuka ndiye ndiyikhuthaze into yoba ungumzali ungamenzeli umntana umsebenzi, yiba i-guidance kuye. Mnikeze mhlawumbi ii-questions that will push them to find their own answers to intoni, to ii-problems abanazo or ii-challenges or ii-questions abanazo. Be there for them. And when into yenzayo kukuthini, kukurectifya phaa naphaya, nokumbonisa into yoba ngaba ukusuka pha ukuya phaya, xa uthatha eli nyathelo lolu hlobo awuzufika ngale ndlela ufuna ukufika ngakhona. Yabona? So you focus on weak areas and identify and improve kwi-challenging subject kunye nee-topics kunye nomntwana ongumzali ekhayeni. Bese ndithethile nge-development, i-time management. Nakubo aba bama-grade 9 we need to do the same thing. Yigenge sesencinci bazali, masiyinikezeni inkxaso kakhulu because sonke sifuna ukubabona abantwana bephumelela besiya kumabanga angathi angcono. You need to stay calm ke xa ngabe ungumzali, knowing into yoba ngaba in life sometimes ama-results will not always be on our favor, but what we need to do, we just have to look at the results that are there and see into yoba ngaba where can we improve. And the best part is that we need to show full support. We need to be very positive about ourselves, about the kid. We need to be very positive about the imfundo yabantwana. If you've got time xa ungumzali, make sure into yoba ngaba you walk in esikolweni somntana, get to meet i-class teacher yakhe, especially kwi-subject oyibonayo into yoba ngaba uyabethakala kuyo. Ndibulela kakhulu mntakamDeuka ngexesha kunye nethuba. Ndithemba kona abaphulaphuli bathe ukuchola amanqaku bawuthi ke babambelele kuwo, siqhube side sibe siyabona namhlanje kwixesha elizayo. Thank you so much, Budi. Next week, I want us to focus more. I thought I would, uske wayitya yonke. I thought I would get a chance of asking a question on how to prep okanye umncedisa njani umntana wakho specifically kwi-subject. How do you prep for physical science? How do you prep for mathematics? What is needed from ndingumzali to prep for geography? But I want us next week, I will confirm when. I want us to unpack that. Into yobana ke senza njani singabazali ukuncedisa abantwana ke ngoku upreparisha for a specific subject. But thank you so much, Budi. We are running out of time. We've run out of time, actually. Mastimane next week. Thank you so much, Beneminimant. Nkosi mhlekazi, bulele. Thank you.